Otorrinolaringólogos Garcés y Vasconés. Síntomas del ronquido nocturno. Pausas de respiración durante el sueño. Ahogo por la noche. Somnolencia durante el día. Dificultad para concentrarse. Dolores de cabeza por la mañana. Dolor de garganta al dar. Sueño intranquilo. Presión arterial alta. Tratamiento del ronquido nocturno. Cirugía nasal. Septoplastia. Turbinoplastia. Rinoseptoplastia. Cirugía de adenoides y o amígdalas. Adenoidectomía. Amigdalectomía. Cirugía de paladar. Uvulopalatoplastia. Cirugía de base de lengua. Especialistas en oídos, nariz y garganta. Citas a los teléfonos 24 35 790 o 0998 124 910. Otorrinoquito.com. Nosotros le podemos ayudar a mejorar. Otorrinolaringología.